phooj ywg, yog tus twg muaj ncaws nab los hu tuaj pem tus xwm noog tag tawg. Yog tus twg hu nab los ntshav qav na, hu ntshav qav na los tej tus xab noog pem tsab lawv hu ib zaug ncaws hmoov tuaj pem los hu tom no ha. Hais rau peb txhua leej txhua tus tias txawm tias laus hluas los peb yog leej twg muaj nkauj no los cuag kuv, muaj zaj nkauj ua li cas es nej hu los tau na. Hu kom lom zem xwb tsis muaj dab tsi, txawm hu zoo thiab tsis zoo los peb lom zem xwb. Txhob txaj muag na. Tuav qhia ncaws los. Zoo siab. Koj Zeb xeem Vwj, lub sij hawm no puas tau muaj txiv lawm los yog tsis tau muaj? Kuv muaj lawm. Vim rau qhov kuv pom koj tseem hluas hluas es kuv xav tias koj tsis tau muaj txiv no, es kuv thov koj lub xov phone no. Kuv muaj lawm. Koj ua siv Facebook na? Koj lub Facebook hu cas na? Kuv lub Facebook hu Vwj Thi Zeb no. Nws lub Facebook hu Vwj Thi Zeb no na, txawm tias muaj txiv los peb hais tias peb kev npam ua phooj ywg no puas tau yog? Es hnub no koj tuaj koom rau peb lub siab peb cov no, koj yuav muaj zaj nkauj dab tsi los yog koj muaj txuj ci dab tsi los ua lom zem rau peb lub hauv paub tshiab no yog? Kuv tsis muaj nkauj dab tsi, kuv tsis paub hu nkauj tiam sis kuv hais ib zaj kwv txhiaj. Zoo, kwv txhiaj los yog peb Hmoob ib qho zoo saj thiab. Kuv los kuj xav mloog kawg. Peb tej kuv xav tias tej laus los kuj xav xav mloog thiab no yog. Ua tsaug, ua ntej koj zaj nkauj yog. Ua tsaug ntau, txawm tias kuv tsis paub hu los sawv daws mloog, vim tias ib sim neej tsuas muaj ib zaug xwb yom, muaj kev dab tsi zoo nyob hauv lub siab tsis txhob tseg coj mus lwj, muab coj los hais tawm pub sawv daws mloog yom. Vim tias tus nyiam los kuj nyiam tsis tag, tus ntxub los kuj ntxub tsis tag, tiam sis ib sim neej muaj ib zaug xwb. Thov txim na. Kuv sim tsis tau ntawd. Hnub tas li no kuv yuav hlub koj tsis hlub thaum koj haj tseem muaj 15 los, los khaum rau